Jotono no khulumkha ani channel o. Tamungno norok ani channel no subscribe khlaiya kho wngkha, hwnkhe subscribe khlai di, ang teibo kwtal kwtal job advertisement tei online information related video swnamo norokni bagwi. Wngkha hwnkhe phaidi tini kaisa nailaino, amo tentative calendar rijak kha SSC ni bwkhaktwi, Staff Selection Commission ni bwkhaktwi. Obo 2001, 2002, omo iko naidi, 2001, 2002. Hwnkhe o jaga o naidi, oro sajak kha iko Combined Graduate Level Examination, omo tier 1 wngnai. Naidi, advertisement number rijak kha 23/12/2021. Norok je je graduation paijak obo apply khlai mano. Ang o video omoni twi ang video swnamjak tongo, norok nai naidi. Wngkha hwnkhe ang ani description link o bo ri rwnai o video ni link, norok nai naidi. Omo close wngkha iko 23 o, hwnkhe bini exam wngnai wngkha hwnkhe April ni 22 o exam wngnai. Hwnkhe tei kisa tongo naidi, Combined Higher Secondary Level, omo khe je je class 12 pass wngjak rokni bagwi wngkha hwnkhe tier 1 exam wngnai. Advertisement ongkhornai omo February ni 1 tarikh o. Ang ani advertisement ongkhorkha ani channel o, ang omo upload khlainai, bahai khe norok apply khlainai je je class 12 pass wngjak rok. Nai tongdi ani channel no, ang omo haino kwbangma job advertisement tei online information related video swnamo. Hwnkha hwnkhe bini close wngnai hwnkha hwnkhe iko naidi 7 tarik March ni omo wngnai, hwnkhe exam hwnkhe May o wngnai. Hwnkha hwnkhe oro naidi multitasking non technical staff, omoni bagwi hwnkha hwnkhe iko naidi 22 tarik. Hwnkhe boni closing hwnkha hwnkhe 30 wngnai, tei omo exam wngnai June. Haikhe kwbangma exam tongo naidi, iko head constable tongo, constable driver Delhi Police tongo, head constable Delhi Police tongo, sub inspector tongo in Delhi Police, naidi junior Hindi translator tongo, scientific assistant tongo, hwnkhe MTS tongo, tei junior engineer civil, mechanical, electrical and quantity surveying ni hwnkha hwnkhe naidi omo November o wngnai 28 November 2022, hwnkha hwnkhe omo December ni 27 tarik jora form fill up cholinai, tei exam hwnkhe March ni 23 March o se exam wngnai. Hwnkhe hai kheno kwbangma post tongo, omo 2021-22 wngnai, norok nai naidi, ang ani description link o bo o PDF no ang ri rwano. Hwnkhe norok naidi, hwnkhe preparation bo khlai manai norok kaham kaiwi, hwnkha hwnkhe norok date of advertise obo bo nai naidi, hwnkhe ang advertise borok rwkha hwnkhe ang upload khainai ani channel o, norok ani channel no nai tongdi, hwnkha hwnkhe norok tomungno tabuk phano ani channel no subscribe khlaiya kho hwnkha hwnkhe subscribe khlai rwdi. Ang teibo kwtal kwtal job advertisement tei online information related video swnamo norokni bagwi. Hwnkha hwnkhe norok tomungno omoni bagwi confusion rok tongkha hwnkha hwnkhe comments khaidi, ang norokni comments no ang reply rwnai naio. Hwnkha hwnkhe tinini bagwi amswk no wngsithung, jotono no hambai.